compadre. Vamos a bailar, compadre, lo diferente, sí, señor. Ahí está la gente de Catepec. Sonido Bora. Sonido Bora. ¡Fuera! ¡Ahora! Esto es lo diferente, señor. ¡Vaya, señor! Ya ven la novia, ¿cómo me dice? ¡Óyela! ¡Sabor! ¡Ya lo ves! ¡Que se abra el sabor! ¡Que se abra el sabor! Superponedora, ¡fuera! ¡Para el famoso Marcel! ¡La gente de Santa Fe! ¡Fuera! ¡Vamos a bailarle, compadrito! ¡Ahí está para poner cachudo! Después de los ¡fuera! Sí, sí. Primero, ¿cuál es? Para ver, no quiero ver en ese lugar donde se les ahí, después ve. ¿Y por qué no? Y al ratito. Acá para sonido killer, para sonido landero. Ahí está para el grupo Caname. Oye el sabor, compadre, oye el sabor. Está para ir Martínez. Sonido de la tocada. Para sonido del disruptor. Con el sabor de siempre. Ya estamos listos. ¡Óyela! Oye el sabor, oye el sabor. ¿Cómo ves? No se ve nada. Grábame bien, cabrón. Ahí está para sonido Terry. Oye. California. Ahí está para sonido California. Por el sabor de diciembre. No se ve nada, cabrón. Así se ve. Dice para Anthony Ortega, la Zabaleta, la Estrellita, la Chaparrita, Estela, Sharon, la gente de la Ramos, Miguel. Hoy la presencia cabrona. Hoy la presencia cabrona. Hermano Sánchez, sí señor. Dice, saludos para la familia Jackson, Cristian, López, Michelle, ¡ok! ¡Allá! Hoy no hay lluvia de madrazos. Hoy no hay madrazos, cabrón. A ver, Pedrito. ¿Cuándo se nos puede sacar? ¡Ya se viene la única! ¡Ya se viene! ¡Oiga! Y los sonidos que me faltaron. Los sonidos que me faltaron, Carlito, Tu compadre, Willy. Esto para mis compadres. Algo vamos hasta el barrio de Zapotitla. Los ratitos estaremos allá. Nada, sí señor. Por la tocada. Listo para la tocada, sí señor. Y la Evangelio le saluda la tocada. Con el sabor de siempre. Déjale, señor. Chocolate, cabeza, el bimbo. Esto para mi gente de Estados Unidos. La gente de Nueva York. Para el cabeza, el maestro, el chocolate y la mujer invisible. ¡Óyela! ¡Póngale el sabor, Carolino! ¡Esto para la gente! ¡La familia Barreto! ¡Óyela! Dinastía Artillero. Y Tábara. Esta para la dinastía Artillero. Y Tábara. ¡Óyela, compadre! ¡Suave! Hermano Contreras.
provincia de Iztacalco, sonido con dominios en la casa de la salsa Ramos Millán. Todos invitados, sí señor. Otro cachito. Otro cachito. ¡Pónganle sabor a la vida, señores! Para el chavala. Mañana en la Cámara de Sedán. Mañanita. Mañana acá en Sedán. Con todo, ¿eh? Con todo. Rico mucho para Artis Jackson, para Max Jackson, a ver, mándame eso. Chulo de bonito. Eso. Esta semana vos estás conmigo, ¿eh? Tú guapa, yo guapo. No te vamos a quedar, chiquilla. ¡Oiga! Checas. Póngale sabor a la vida, sí, señor. Vayan a Ramos de Yayaya. ¡Echamos la rueda, Carolino! ¡Que echamos la rueda! Presencia. ¡Esto es diferente! ¡Esencia, cabrona! ¡Hermano Sánchez! ¡Óyela! ¡Sí, señor! ¡Vamos a echarle sabor, señor! Para este de la gente de sonido Chile. ¡Para este Daily! ¡La gente de sonido Chiller! Para tu juventud de barrio. ¡Para tu juventud de barrio! ¡Óyela, señor! Para la gente de ¡Para la gente del bar del Conde! ¡Un cachundo! ¡Póngale! Eso es lo más diferente, señor. La gente de Puebla. Ya nos vemos el próximo 25 con la gente de Puebla. Con todo, ¿eh? ¡Ay, güey! Tan chingón que se oye que ni yo mismo lo entiendo.